Kedampo pulo yo, non abang lo pulo ta. Explore dun nang de ho, lapen. So, hello family, angton hanta adap keme de ho. And lapen abang lo pulo tangte yo, sangpher cholok lo yo latum abang ke. Hi, pudun haja. Hi. Hi, di. And lapen abang ke, ne ta non hedi sa jun dunpo, ja dunpo. Kopisi keklem ini ho to. Nangpaklang ponbompo de ho. Tangte. And sangpher chodunpo pulo yo. Ne abang ta, non ne. Lasa pen, oh, chomepik pu la thilok ke. Kangsam he, ba non lom ingsampik an. Ingsampik non lom thilok ke. A few moments later. And non atum yo ok nam pon-e jat pon-e lo. Non abang lo pulo tangte hedi mo hadak he. Ha festival along aphan hedi la lo. And non abang lo pulo tangte apor lo, bus ta kevang pu mate di. La lo. Tangte neli hem pale lang de ho, helo hoi mate di. Okay, don atum yo, ok aphi lo. La non abang lo pulo tangte hedi. And gene abang e, non ha festival dam aphan hedi. Epe ri kachingthang pu. Pu ya lo yo. Tangte mo epe ri chingthang-et, ako nangpaklang pu de ho, nangtum aphanta. And don atum kedampo pulo yo. Non abang lo pulo tangte. Don chesik thai, chedang thai lo yo. Lapen abang ke, yo, la ne otlok abang ke, kopilo ma pulo tangte. Labang hedi, an pen ok lo mo haladak he. Ha festival along kechodun aphan lo haladak. Hadak kachonam ke ason mung do mati. Kopine, dokok na jat na pu ma hedi kaphere ma. Hadak abang an chondelo pulo amat ladak pensi he. An ok ta ne chepon-et lo yo. Teda. Oi, damnang de. Gari nanghongkok lo bo, netum aphansi he. Netum aphansi he. Netum jan lo mati di kela. Oh. Gari he, nanghongkok lo, lasi. Dah, damnang de. Yo, na, damlok lo de ha. Non abang lo pulo tangte, lapen abang ke mo ha festival along le ante. Ya, chetong sar nang de ho angton menta. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom de ho. Lapen abang lo pulo tangte yo, ha festival along barpo pulo. Masi, na bus hedi, bus kachonghong amat. Yo, arleng dopik an. And lapu abang ta yo, arleng dopik. Ta yo chonghong prong lo, lapen yo. Lapu ta chonghong prong lo. Non abang lo pulo tangte, agari si de inghong prong prang lo, lapen atime ko-an lo, lang ha. Kali la he. Lalong late. Late o. Lang. 10:30. Oh, gari chonghong bom. Wah, la-an lo ma. 10:30 lo. Oh, ba, 10:30 lo do yo, anke non si dak pen vang lang, helopik an lang, ladak pen lo pulo tangte hedi, lapen ladak pen ha Taralangso ke 3 hours bak nangkok bon lapu kevang de si. Mo 1 o'clock malom ansi lengpo bon. To, te, ya sita, nangchonghong un bom mo, nanglang un bom mo de ho. Angton da, ton te, non abang ke yo, chonghong prong prang lo, arleng dopik an. Yo, abus ta nangleng-et jat-et lo. Oh, kedampo pulo. Non abang lo pulo tangte mo ha Taralangso along le ante. Chetong sar nang de ho angton ta. Dak ta arleng dopik an nang yo. Oi, jamai la dun de ma. Don atum, Hojai an lo yo. Non abang lo pulo tangte amatsi hala driver abang hedi keng opi pine kachenam dam do. Arong do. Pen inghong kok lo yo hangton ta rat atum ta. Mantu tong abang ini. Hello? Oh, traffic ke jam thulok thu ke, than sa yok lo lo. Lang lo traffic jam pik an jo. A few moments later. And don atum jo, non ke ha hem pen vang pen hedi an chopo pulo. An chotang ete anke kelang dunpo, explore dun nang de ho. Lapen a video abang ke la-an si ington kok pu bon ha hem pen vang video abang non abang ke ladak he hedi. Nangpaklang dunpo de ho angton ta. And nothengpi anke dolo explore dunpo lasi. Stay connect angton ta de ho. To, jo lapu hem so ta an han bak lok lo jo. Ha? Chuchi niki.